No tere! Tänään ma tahaksin rääkida ühest asjast, mis on minu elus väga oluline. See on selline elumuutumine. Nuka omapärane asi, mis on igal ühel oma moodi erinevalt. Elu muutub järgjärgult kogu aeg aastast aastasse, kuust kuusse, kellel kuidas kunagi. Aga minul on olnud selline kõige parem aeg, mis mul üldse on olnud elus, on 90-ndad. Need aastad ja 90-ndad aastat algus. Ja siis oli selline väga selline lahe ja vaba olemine ja väga viimase peal igasuguste asjadega tegelesin. Ma ei oska kohe täpsemalt välja tuua, aga olid sellised põnevad momendid, mis siis jäid sellel ajal nendel aastatel meelde. Ja kõige rohkem mulle meeldis muidugi see, et siis me avastasime, vaata, siis oli ju see aeg, kui ei olnud veel välismaa tehnikat meil, sest ükskõik mis asjad, telekad, makid, siis hakkasid tulema, vaata, see juba oli põnev, eks? Saime esimese välisma teleka, oh, kus lahe asi, tekstide vee oli täiesti uus asi meie jaoks. Siis kõik selline asi, noh, näiteks vaatasid seal, näiteks said kohe vaadata Soomet värvilised, mida sa ennem värvilised ei näinud, näiteks oli ju nõukogude aegsed telekad sellised, mida jast üldse ei näinud eriti. No ja siis ka igast muud makid ja kõik selline sterovärk ja kõik videomakid ja sellised asjad tulid esimest korda minu ellu selles suhtes, et isa tõi need Soomest lihtsalt endale siia ja me saime kõik koos perega vaadata filme ja neid filme, mida me nagu tavaliselt telekas siis omal ajal ei näinud, veel ei näidatud, nüüd näidatakse loomulikult, sest nüüd on ju aeg hoopis teine, sellest me ju räägimegi, et aeg ajalt, aastat aastatesse, elu muutub kogu aeg, igal veel oma moodi muidugi, või kui me kordame siin kogu aeg. Ja siis ongi niimoodi, et 19 aasta on kõige rohkem me teanud selles suhtes, et siis oli see esimest korda nagu Nintendo mängu ja saime ka süntesaatorit proovida, kuna muele osteti süntesaatori esimest korda. Räägime üldse süntesaatorit siis. Tähendab, veel oli mul sünnipäeva kingiti talle. Nii, siis igast muud huvitavad ajad siin nagu aastal 2001, kui ma sain esimese videokaamera, see oli suur põnevus. Üldse aasta 2001 oli väga huvitav. Ja noh, lihtsalt selline huvitav aeg oli ka 2002 aastal, kus siis oli sellised... Ma ei oska öelda, jäi lihtsalt meelde see aasta, sellepärast, et oli nagu huvitav. Aasta 1909 sain esimest korda siis obustega sõitma ja nädal ratsatrennis käimi ja hakkas mul peale. Ja siis nii edasi arenes aastal 2004 juba laager, nii edasi. Et kõik on nii põnev. 2005 oli selline aasta, kus juba asi hakkas muutuma, juba natuke läks juba teissuuseks, nii on siin need aastad muutuvad, aga 95. aasta oli jälle huvitav aasta, sest siis oli jällegi need igast huvitavad artistid ja muusikat, sellikast head muusikat omal ajal hakkas tulema igalt poolt, mida siis varem jälle ei olnud. 94-93. aastal hakkas see uraaga peale see kõige parem diskomuusika, mis mulle üldse meeldib kõige rohkem siiani. Enne seda oli mingisugune pool rock disco, ei oska öelda, mis selline huvitav. No ja muidugi ei maksa ära unustada neid aegu ka, mis juhtusid vahepeal 90-ndatel, mis ei olnud just kõige paremad asjad, mis juhtusid Eestis. Aga me räägime praegu oma elust ja oma asjadest, et see ei puutu siia asjasse muidugi praegu, kuigi meid huvitab ka neid asjad, mis siis nagu ja muidugi see mingil määral ikka
noh, mõjutas ka järgnevaid aastaid see sündmuste rada, mis Eestis 90-te keskpaigas siis alguse sai nagu. Ja noh, kõik oli huvitav lae. Ma sain siin, täiendasin oma sterot, kuigi see ei olnud nii märkmisväärne stero kui praegu. Aga aeg oli, niuke lahe aeg oli. Nii et aeg oli selline, mis oli 90-tel oli hea ja parem ja kõik see, mis siia nii on muutunud erinevalt ja see on erinev. Aga kõik on hea ja parem, mis praegugi on, on hea aeg, kuigi sellega võrreldes on, mis 90-tel olid. Aga tahaks rääkida sõpradest. Sõpradest, mis on huvitav lugu jälle sellega seoses muutumistega ja aastate ja kuude ja nii aastakümnete jooksul on siis mul tulnud sõpru ja läinud sõpru aastal 70. Sain ma sõbraks mõningate inimestega ja meie, kes me olime alles siis lapsed, mängisime liivakastis, jooksime lapsepõlve sõbrad. Noh, üks üle 15 aasta või nii olime aastal 2000 juba siis, vabandust, me läksime aastast 70 juba mingisuse aasta 2000 aastasse, no okei, okay. Aasta 2000 oli see, kus siis oli juba Jaanus, oli ta sõber ja oli see mu sõber, et tema nagu oli selle ajal juba läinud minu juurest. See tähendab seda, et sõbrad vahetuvad. Tahtsin sinna nii tegelikult jõuda. Ja kui me jõudsime aastasse 2020 ja aastal, mis praegu on ja mis aasta 2000 oli, mis nende vahel erinevat on, siis aasta siuke, mis praegu on, võime öelda, et üle 10 aastan on mul sõbrad Aarne ja Talvi, parimad sõbrad praegu ja loodetavasti jäävad, loodan. Aga nende eelnevate sõpradega on siis jäänud niimoodi lugu, et on aasta 80-ndad, kus mul siis olid need sõbrad, kes tulid siis kooli ajal, ja need, kes olid 70-tel tulid, ehk siis lapsepõlve sõbrad olid siis ka, kui ma juba olin 17 näiteks. Aga nad läksid lihtsalt minu juurest ära, sest aeg muutus. Nad silgusid nagu minagi. Kõikidel oli elu ees. Nad tahtsid areneda, tahtsid kuhugi jõuda, tahtsid midagi teha. Nii nad siis otsustasidki, et lähevad, otsivad oma elus seda teed, mida rada käia. Ja nad leidsid, eriti Jaanus, kes on siis nüüd juba nii hästi selle elu leinud, et tal on isiklik maja, tal on pere, tal on kõik olemas, auto, töö, kõik. Nii nagu üks normaalne Eesti mees peab olema. Või noh, üks normaalne perekond. Ta on leinud oma naise, kõik ilus, lapsed ja kõik olemas. Normaalne. Ja nii ka nende teiste sõpradega on, et kõik need, kes olid siis sõbrad mul 70-st kuni 80 aastat lõpuni on läinud siis aastast 1-2 oli veel Jaanus, oli 94. aastal juba sõjaväes, siis hakkas juba asi arnema nii kaugel, et enam ei olnud nii väga mu sõber või oli, aga ei käinud eriti siin nii palju. Selles suhtes ei olnud see, mis ta varem oli. Aeg muutub ja aastal 90-ndat tuli mul 93. aastal üks teine sõber, kelle nimi on Ando. No, ja siis tuli veel juurde siin, 97. aastal oli Roland, siis tuli Airi Ando õde, kes oli. Ja nii läks.
tuli aastal 2002, siis juba ta oli Madis. Vahepeal jõudis ka Rolandi vend, see väike, kes oli. Nüüd ei tule tema nimi meelde. Vahet ei ole ka täs Rolandi vend, kes tuli ka minu sõbraks vahepeal käisin. Ja nii, et see siis oli kõik segu üks sõike aeg jällegi, mis siis jääb selle aja sisse, mida ma rääksin, et oli kõige parem aeg 90-ndad, kus oli siis Jaanus, siis Ando, siis Airi, Roland, kõik need koos. No olid sõbrad selle ajal, kui mul parim aeg oli, mitte nüüd sõprade poole pealt ainult, vaid üleüldse. Aga aeg läks edasi ja jälle aeg muutus ja aastad muutusid ja jälle läks edasi ja aastal 2003-2004 hakkas see asi nüüd ära vajuma. Ei, juhtus niimoodi, et mõned sõbrad läksid vähem käima, mõnedega ei läinud hästi. Ja jälle muutus see sõprade värk ja muutusid aastad ja muutusid ka elustiil muutus. Hakkasin mõnedes kohtades käima, mida siis öelda võib niimoodi, et see kõik, mida sa teed aastast aastasse, erinevaid asju erinevatel aegadel ja need ajad muutuvad ja erinevaid asju hakkad jälle erinevatel aegadel tegema, siis see muudab ka su elus mingit sugest elustiili. Nii et aastal 2005 oli Roland juba ära läinud mu juurest. Enam ja ta hakkas tegelema ka oma asjadega, sest ta hakkas ka saama täiskasvanuks. Nii. Ja siis Airiga läks nii nagu läks. Tema ka juhtus üks asi. Sellest me ei räägi, aga lihtsalt Airit nagu meenutades võratult ja parim sõber. Ja kõik need, kõik koos, kes temaga koos minu juures käisid, võrratu. Ja Ando loomulikult oli ka oma ajal üks parimaid sõpru, kellega me siis võtsime iga päev võtsime aega. Tegime igast asju, etendusi, muusikat, kuulasime igast muud asju, igast lindistame, tegime igast uvitud asju, nagu sõbrad ikka. Aga no siis aeg muutus jällegi, nagu me räägime sinu muutumisest. Ja jällegi tuli see aeg juba, kui tuli aastal juba, noh, siin 2008, 2007, 2009, siis muutusid sõbrad, need, kes mulle ennem olid, need ühtegi ei olnud enam, mitte ühtegi, absoluutselt mitte kedagi nendest ei olnud, kes siis olid aastal 2000 ja 90-ndad ja 80-70-ndad, neid ühtegi on. Ehk siis iga aasta ajal, 70-ndad, 80-ndad, 90-ndad olid erinevad sõbrad. 10 aastat, mõni oli 15 aastat, no okei, aga ikkagi, eks. Ja tavaliselt ma sain sõpradeks inimestega, kes olid algul väga noored. Ando 15, Roland 12, Airi ka kuskil 17. Noh, ja Jaanusega muidugi saime, mina olin neljane või tema oli kolmene või kuidas me kokku saime teistega me sama lugu. Eks siis, olen laste sõber. Võib nii öelda, aga nad saavad täiskasvanuks. Mõni neist jääb, mõni neist läheb. Aga selge on see, et neist keegi pole jäänud, nagu te aru saate. Nii et täiskasvanuks saades nad muutub nende elustiil ja nad lähevad. Lihtsalt nad lähevad ja nad ei käi enam siin üldse, mitte mingil juhul. See pole lihtsalt aega, elustiil on selline, aga siis tuled uued sõbrad. Kõik muutub ja tulidki Aarne, Talvi, vajavel kiikas ka Marja-Liisa kuskilt põhsaste vahelt. Ja siis
sellega kõigega, selle elu edasi elamisega aastast aastasse. Kui me sattusime Viljandil laulutantsu peale, tuli ka sõbraks mulle Andrus, tervitama Andrust. Teisi parimaid sõpru tervitame, Talvi, Taarnet ja kõike, Triinu ka. Noh, Triin tuli natuke hiljem kui aasta 2017, aga on ka minu sõber ja Iiumalt oli sõpru, keda ma pole veel näinudki, aga nad on mu sõbrad. Need on Facebooki sõbrad. See on jälle teine värk. No vat. Ja mida ma võin sellega öelda? Võingi lõpetuseks seda öelda, et kõik muutub. Mitte ükski asi ei jää samaks. Elu muutub kogu aeg. Ja see on paratamatus, sest see ongi nii. See ongi elu. Sellepärast, et kui elu ei muutuks, seisaks ühe koha peal, mis elu selleks. See oleks üks luine. Kogu üks ja sama kogu aeg käib elu lõpuni. See ei ole normaalne. No vaat. Ja selles suhtes elu muutubki kogu aeg. Ja noh, praegu võime öelda, et see on praegu, mis toimub kõik, aga kindlasti muutub see aeg ka, mis praegu on, ja muutub kindlasti tundmatuseni. Aga sõbrad, Aarne, Talvi, Andrus, Triin ja teised parimad sõbrad, ma loodan, et teie jääte mulle. Südamest loodan, sest need sõbrad, kes mul praegu on, ma tunnen, et need on südamega minu sõbrad. Nad on südamest sooja suhtumise, elluse mõtlemise ja abistamise ja aitamisega seoses kõige paremad sõbrad. Muidugi on siin olnud Jaanus, kes on aastakümneid mind aidanud igast asjadega siin varem aastal 80 ja 90 siin siis teist käisime linnas igal pool tema abiga Airi ja kõik ja Andoga ja kõige oleme kõik aga see, mis praegu on, see on jälle see aeg ja ma loodan, et ei juhtu jälle seda, noh jah, muidugi juhtub, see on paratamatus, aga ma loodan vähemalt, et ei juhtu nii, nagu siiani on juhtunud vahetustega. Ma loodan hoopis seda, et mul tuleb sõpru juurde rohkem, nii nagu on nüüd olnud. Ja ma loodan ka seda, et need sõbrad, kes on mul juurde tulnud, et me kohtume kunagi siin minu juures ja ka samuti Talvi sõbrad, kes ei ole kohtunud Talvi, kohtuvad Talvi juures ja Aarne sõbrad Aarne juures. Juhuslikult on need sõbrad, kõik meie kolme sõbrad, nii et nad võiksid meie kolme juures käia eraldi korda mööda külas, kui nad siia kanti juhtuvad. Ma pean silmas siin Iiuma sõpru, ehk siis loodan väga, Andrus, et sa kunagi juhtud meie kanti siia ja ma loodan siiralt seda. Kuigi öömaja mul siin pakkuda eriti ei ole, ma loodan, et sa leiad selle kuskil. Aga ma loodan väga, see soov mul juba täitus, et me saime Viljandis sinuga juttu ajada ja me rääkida saime, et me saime, vaata kui me sõbrad saame kokku kuskil reaalselt, see on hoopis midagi muud, kui me räägime internetis ja see on väga oluline, see on väga oluline. Ja mina tundsin Viljandis seda, et kui ma Andrusega kohtusin, see oli siiralt hea meel mul. Mul oli nii hea tunne. Ma sain rääkida lõpuks oma uue sõbra Andrusega, keda siis olin juba tunnud mõnda aega. Mingi aasta või 2017 siis me juh saime sõpradeks interneti teel. Aga noh, loodame, et aeg läheb edasi ja asjad muutuvad, nagu ikka me räägime, et asjad muutuvad aastakümnete jooksul ja juhu muutub edasi, aga muutub, loodame, et muutub paremaks, muutub niimoodi, et me saame ka nende sõpradega kokku, kes meil kaugemal on ja tuleb veel juurdegi neid sõpru, sest mida rohkem sõpru koos on, seda segasem, seda lõbusam on. Muidugi on ka hea, kui kaks sõpra kokku saavad, aga mida rohkem, seda parem. Aga kunagi me ei virise selle kallal, ei hakkagi virisema
sest me oleme rahul kõigiga, mis meil elus praegu siin on. Mul on kõik olemas ja ma loodan ka teistel parimatel sõpradel on kõik see, mida nad vajavad. Sõbrad, oleme õnnelikud. Meil on kõik tegelikult olemas. Teate, mis? Mis on kõige parem, mis meil on? Pere. Perekond. Olgem siis õnnelikud, et meil kõik see on. Et kui ei oleks peret, siis oleks veits, jah, saaks küll hakkama, aga ei oleks enam see. Aga sõbrad on väga olulised. Ja mina loodan, et sõpradel läheb hästi, kõige paremini ja kõige lahedamini ja viimase peal kõik laabub neil korralikult normaalselt ja lahedalt. Seega tahan lõpetuseks öelda, oma jutu lõpetuseks enne. Muidugi ma tänan teid. Aitäh, et te kõik seda videot vaatasite. Tänan teid siiralt, et te selle video välja kannatasite. Ehk see jutt ei olnud nii ilus ja sorav kui peaks või kuidas teile tundub, aga aitäh sellegi poolest, et te selle ära vaatasite. Ja tänan sõbrad, et te mul olemas olete, sest see on väga oluline. Nagu ma rääksin teile, et need sõbrad on lähtunud, need on lahkunud ja need on oma elu peale läinud. On mu parim sõber Jaanus, mida ma millegi pärast mõtlen veel, et ta on ikka veel parem sõber. Roolandist sama lugu. Andost, kõigist. Kõik sõbrad on erinevad, sest nad teevad erinevaid asju, aga nad on parimad sõbrad ja need jäävad parimateks sõbradeks. Mis siis, et nad kõik nii erinevad on? Inimesed peadki erinevad olema, täpselt sama lugu ka aja muutumisega, ka inimesed ei olla ühesugused. Kui tutte, et kui reas inimesi oleks ühesugused, nagu robotid reas. Mina olen Margus. Kes oled sina? Tere, talvi! Ja kui kõik sõbrad oleks sedasi ja igaüks ütleks oma nime niimoodi ja kõik käituks ühtmoodi, mis tunne oleks? Uskumatult imelik ja kummaline tunne oleks. Nii et sõbrad, kõik on hästi. Ma soovin teile kõike paremat, kõike lahedamat ja olge tuulid. Aitäh, et te mul olemas olete. Tšau!